Meiri hluti þjóðarinnar þarf að gangast við persónulegri ábyrgð af hruninu en einungis þannig getur þjóðin dregið lærdóm af hruninu sjálfu, segir í nýrri bók Inga Freys Vilhjálmssonar, blaðamanns og heimspekings sem ber nafnið Hamskiptin og kemur út á morgun. Við ræðum við Inga bókina hér á eftir. Engi, velkomin í Kastljós. Þetta bókin sem þú ert að gefa út, það hún fer í, já, hvað ég að segja, ört stækandi hillu bóka um hrunið. Ég ætla svona kannski, það nú frekar óhöfbundi kannski, en ég ætla að taka, mér ætla best að leifa að lesa lokaórin í bókinu því það nú svona niðurstaðan, því að þessi bók fjalla kannski svolítið ábyrðina af hruninu og kannski, já, vissuleiti með svolítið nýstarlegum hætti. Þú segir í lokaórin bókarinnar, hruni var manngert pólitískt og sér íslensk stórslits sem á ekki endurtaka sig. Rétta leiðin til að hefja ráðstafanir til að koma í veg fyrir annað hrun verði á Íslandi er að meiri hluti þjóðarinnar viðurkenni persónulega og siðferðilega ábyrgð sína á síðasta hruni. Sú viðurkenning gæti leitt þess að Íslendingar finni til skammar og eftirsjár sem vonandi muni leiða af sér að þjóðin dragi lærdóm af hruninu. Þetta hefur nú verið svolítið umdeilt að þú ekki mikið margrætt en er það sem sagt niðurstaðan þín að og hvernig kemstu að þeirri niðurstöðu að stór hluti af þjóðinni beri ábyrgð á þessu en ekki svona samtíningur af bankamönnum og stjórnmálamönnum eftir hvernig menn horfa það. Frá hruninu hefur umræðan að mínum að þetta einskorðast sko, og of mikið við ábyrgð tiltölulega fámenns hóps, bankamanna og stjórnmálamanna og embættismanna og ábyrgðin hefur ekki verið dreift mikið út fyrir utan þá hópa. Hvorki opinberu umræðu né til dæmis í rannsóknarskýrslu Alþingis. Mm-hmm. Í siðfræði hluta skýrslunar þá er aðeins fjallað þetta en ekki með mjög kannski djúpum eða ítarlegum hætti. Það sem ég ger í bókinni er að ég reyna að sýna fram á hvernig ég tel að meiri hluti þjóðarinnar, kjósendur og skuldarar beri í vissum skilningi ábyrgð á því sem að hér gerðist á þessum árum fyrir hrunið og á þessum atburðum sem að leitt til hrunsins. Og ég meðal annars fjalla í nokkuð ítarlegu máli það hvernig kjósendur bera ábyrgð því að hafa kosið yfir sig stjórnmálaflokka sem að voru með stefnu sem að átti þátt í að leiða til hrunsins. Og hérna, og ég rauksti þetta með hérna, með ýmiss konar hætti. Þú fjallar líka um nokkra hópa og bókin er raunveru stillt þannig upp að þú tekur ýmis dæmi, þú talar um fjölmiðla, hvernig þeir hafa brugðist, þú segir nú dæmisögu af sjálfum þeir í einka þóttu flugferð sem þú fórst í, talar um hvernig menningu listir, fræðimenn, háskólasamfélag, embættismenn og kjósendur, hvernig þeir einhvern veginn svona smá saman línurnar einhvern veginn smurðust út á milli þeirra og viðskiptalífsins. Þannig að niðurstaðan eru enn sú að þetta hafi allt saman verið eitt stórt partí sem allir tóku þátt í það. Já, að maður kannski segja það til einföldunar að svo hefur verið og viðskiptalífið varð einhvern veginn á þessum árum það var öðru æðra og það stýrði flestum geirum samfélagsins meðal annars þessum sem þú nefndir, fjölmiðlum náttúrulega og í vissum skilningi stjórnkerfinu líka eins og ég rek í bókinni og eins menningalífinu og háskólanum. Þannig að hérna í vissum skilningi má segja að allir þessi geira samfélagsins hafi viðskipta væðst og ég rek það í bókinni hvernig það var líka yfirlýst stefna þeirra flokka sem stýrði landinu á þessum árum að þessi viðskiptavæðing ætti sér stað. Meðal annars var það hluta stefnu ríkisstjórnarflokkana á þessum árum að einkaaðilar ættu í auknum mæli að koma að fjármögnun á menningar og listalífi og eins á hérna, háskólanum. Og eins og við vitum þá hafði þessi þróun afskaplega slæm áhrif og átti þátt í að leiða af sér þennan doða sem að, og gagnrýnisleysi sem að átti sinn þátt í að leiða til hrunsins. Þú tekur fjölmörg dæmi í bókinni af þessu, úr öllum þessum geirum, hvernig þetta birtist og margt af þessu varu þetta fréttaefni. Þú til dæmis, það koma frá nýjar upplýsingar í bókinu um mál sem að ég vakti nú einhverju athygli á sínu tíma, en svona stóð nú ekkit mjög mikið í mönnum sem var það þegar að Björgólfur Guðmundsson, já, og bókaútgáfa sem hann átti, gaf út bók um Tossarættina, það sem var meðal annars fjallað fyrrverandi eiginmann, þáverandi eiginkonu og núverandi eiginkonu Björgúls. Þessar bók var fargað,
það var aðeins fjallað þetta, en þetta stóð ekkit svo rosalega mikið í þjóðinni. Segðu mér aðeins frá því, hverju þú komst að þú fórst að skoða þetta betur? Já, ég var blaðamaður og fréttablaðamaður á þessum tíma sem að máli komst í hámæli aftur, 2007, þetta hafði gerst 2005. Mm. Og það var, mér fannst það á þeim tíma alveg ótrúlegt hvað var lítið fjallað þetta. Í íslensku fjölmiðlum. Ég hafði enga, eða lítinn skilning á því sem var að gerast í bankakerfinu, bara eins og meirihluti þjóðarinnar held sko, fólk áttaði sig ekkert á því sem var að gerast þar. Mm. En þetta var svo óbúslega skýrt dæmi um misnotkun auðmanns eða aðila á hans vegum á fyrirtæki og þeirri stöðu sem að þeir voru í. Þarna var bara fyrsta upplagi þessari bók fargað af því að það var kafli í henni sem að þótti óþægilegur. Og mér blöskraði þetta á sínum tíma og mér varst skrítið hvað það var mikið áhugaleysi á þessu máli, bara í samfélaginu öllu, því að þetta er svona algjörst grundvallaratrið að menni ekki að komast upp með það að farga bókum. Mm. Og þannig að ég er með nokkuð ítarlega umfjöllun um þetta máli í bókinni og ræði meðal annars við Björgólf og Pál Braga Kristjánsson sem var forstjóri Eddu á þessum tíma. Mm. Það kemur raun fram í bókinni og hafði svo sem komið fram áður að Björgólfur reyndi eftir þetta eða sá þeir feðgar að kaupa DVF og leggja það niður eftir einhverja umfjöllun þeirra. Það kemur líka raun fram að og það er bara sagt berum orðum af þeim mönnum sem þú tala við, að þetta hafi haft mun víktakari afleiðingar. Edda útgáfa hafi raun bara rúlað á hausinn eftir þetta. Já, það stóð til að Björgólfur endur fjármagnaði Eddu á þessum tíma, en hann hætti við það í kjölfarið á þessu máli og Edda fór á hliðina. Og Páll Bragi misti líka sitt starf í kjölfarið á þessu máli af því að honum var kennt um það að þessi kafli lendi inn í bókinni. Mm. Og það er virkilega, ég ræði Páll Bragi í bókinni og það eru virkilega, hann lýsir þessu ítarlegu máli, hvernig þetta gerðist. Og það eru miklar tilfinningar í þessu af því að á milli hans og Björgólfs þeir eru vinir í og hafa verið vinir í mörg ár. Mm. Þannig að þetta var olli næstu í vinslitum á milli þeirra. Mm. Þú ræðir líka við Björgólf Guðmundsson í bókinni, það er viðtal við hann í bókinni. Björgólfur hefur svo sem ekki mikið tjáð sig og það eru fullt af fleiri málum sem eru rakin þarna. En þetta mál það var fjallað það í fjölmiðlum, en það eru mörg önnur mál sem hefur verið fjallað síðan, svona svipuðum toga, mm. sem hafa vakið athygli þá, en maður velti fyrir sér, heldur að jafnvel þó fjölmiðlar hefði fjallað þessi mál á sínum tíma, til dæmis það þegar embættismenn eru að leita til stóra viðskiptablokka það hvernig að fara í einkavæðingar og annars slíkt, að þetta hefði vakið ykkur athygli á þeim tíma og það hefði raun eitthvað gerst. Ég er ekki viss um að það hefði vakið miklu athygli og ég rek það nú í fjölmiðlakaflanum hvernig það var bara meðvitað inn á fjölmiðlanum reynt að draga úr krítískri umfjöllun viðskiptalífið. Mm. Og hvernig blaðamenn reyndu að halda mönnum í viðskiptalífinu góðum með því að fjalla ekki með mjög gagnrýnum hætti þá og þeirra umsvif. Þannig að ég er ekkit viss um að þú veist, ef þessar upplýsingar sem ég er meðalans með hann í bókinni, sem, ef þetta hefði komið fram fyrir hrun, að það hefði haft eitthvað sérstök áhrif. Mm. Og ég er ekkit endilega viss um að það hefði verið fjallað það. Því að mörg af þessum málum sem kom upp á þessum tíma, þau bara, þú veist, þau vöktu ekki það mikla athygli, ef það var það fjallað það á annan borð. Mm. En bókin kemur út á morgun, til hamingju með hana, Ingi, við ljúkum Kastljósi í kvöld.